Selamat pagi baru bangun keluar tanpa gulung satu. Vea dorang dalam kompleks malam tahu mah bikin apa. Bikin apa? Matahari su tembus bilang saja posisi di mana, posisi di rumah pive ceka agak paten bilang saja. Posisi di mana, posisi di dalam foto. Tempat ada santai di bawah foto. Tangan kiri ada bintang, tangan kanan ada jongkok. Sekarang mau ambil lo silakan mau pi melancong. Melancong santai ye kawan deh, katong tetap tinggal enjoy. Yang penting katong happy, katong selalu menyanyi. Hidup mesti santai, hidup dengan damai. katong pun lifestyle. Enjoy and relax. Enjoy and relax. Langgar becu nomor 1 dari situ katong lihat. Masuk keluar oto taruh oto di jembatan. Beta masuk ambil nanti Yose putar-putar. Sing usah cari-cari beta tunggu di muka jalan. Kembali dalam oto katong santai dulu. Lah taruh mobil di jembatan katong kreyak iyo. Satu kreya iya he, layak kreya isio. Abis itu katong fly yo. Ale sekarang mau pivice masih tempo tunggu saja. Makan dulu gulung satu dari situ masuk kota. Langsung ke kota Baronda. Yang penting happy santai sa. Cuci mata kiri kanan masuk toko sini sana Cewek-cewek paling banyak. Yang penting katong happy. Santai ye kawan deh, katong tetap tinggal enjoy. Yang penting katong happy, katong selalu menyanyi. Hidup mesti santai, hidup dengan damai. katong pun lifestyle. Enjoy and relax. Enjoy and relax. Melancong santai ye kawan deh, katong tetap tinggal enjoy. Yang penting katong happy, katong selalu menyanyi. Hidup mesti santai, hidup dengan damai. katong pun lifestyle. Enjoy and relax. Enjoy and relax. Langgar becu nomor 1 dari situ katong lihat. Masuk keluar oto taruh oto di jembatan. Beta masuk ambil nanti Yose putar-putar. Sing usah cari-cari beta tunggu di muka jalan. Kembali dalam oto katong santai dulu. Lah taruh mobil di jembatan katong kreyak iyo. Satu kreya iya he, layak kreya isio. Abis itu katong fly yo. Ale sekarang mau pivice masih tempo tunggu saja. Makan dulu gulung satu dari situ masuk kota. Langsung ke kota Baronda. Yang penting happy santai sa. Cuci mata kiri kanan masuk toko sini sana Cewek-cewek paling banyak. Yang penting katong happy. Santai ye kawan deh, katong tetap tinggal enjoy. Yang penting katong happy, katong selalu menyanyi. Hidup mesti santai, hidup dengan damai. katong pun lifestyle.